Toklang asaikam along 28,000 avoreng anghoi aphai keklang do. Laso angbong pen non appointment kipi kapangcheng ponji aphai lake 22,000, apor lake non kevangji Aru achiklo niphai 10 arni pensi pangcheng ponpo. Karbi Anglong Live pen nanglitum aphan kapachini pon ison kenangsot abirta. Assam Sorkar pen lamthe isi pini kapaklang pon lake 22,000 voreng lo thanbang ahoi papleng pon ikpo. Puthot kenangsot abirta arju iktha. Toklang asaikam along prapjin pen 22,000 voreng lo thanbang ahoi aphai state sorkar pen papleng pon ikpo. Bangso aphuthak pini Kaliabor along Cabinet Minister Keshab Mahanta pen kapachini pon alamthe lapuson henlo. এতিয়া আপোনালোকে এটা কথা জানিছে যে 28,000 মান শিক্ষকৰ পদ খালী আছে আৰু আমি মে' মাহৰ 10 তাৰিখৰ পৰা জুন মাহৰ 10 তাৰিখৰ ভিতৰত তাৰে 22,000 শিক্ষকৰ পদ পূৰণ কৰা হ'ব। Lasonsi Cabinet Minister Keshab Mahanta pen birta ahongklam along lamthe chechak pon. Longri angkangpi arlo kadokave toklang asaikam along voreng anghoi aphai keklang pon aphai 28,000 do. Laso angbong pen apor pajirde pin pen appointment kipi kapajir kapangcheng ponji lake non kevangji Aru achiklo niphai 10 arni pen puthot Vosik achiklo niphai 10 arni an. Chiklo ejon kangthimlim apor toklang asaikam along appointment kipi ponji aphai lake 22,000 anghoi pusi Keshab Mahanta pen than pachini pon. News Desk Report, Karbi Anglong Live.